list of the factors of awakening, persistence, viriya, comes after the wisdom faculty, analysis of qualities. What this means is that we're not talking about brute effort. We're talking about effort that's informed by wisdom. And there are many ways in which it's informed. Start out by understanding what's skillful and what's not. Anything that comes out of the mind that's based on greed, aversion, delusion is going to be unskillful. Anything that's based on absence of greed, aversion, and delusion will be skillful. That means with your effort you have to notice when something comes up in the mind, where is it coming from? And then you have to decide what to do. The realization that you have to do something about this is important. There are some people say that you can't think of yourself as the agent doing the path. You just have to let the path run on its own. The path doesn't run on its own. It's not a machine. It's a series of guidelines that you have to follow. And then you realize you have to motivate yourself. A lot of wisdom is involved here as well. Knowing how to psych yourself so that you want to do the things that are going to be easy to do, but, excuse me, let me start back. You have to incite yourself to do the things that are hard to do, but you know will give good results. And to be willing to stop doing the things that you like to do that will give bad results in the long term. This is going to be an individual matter, how you can talk yourself into wanting to do what's skillful even when you don't like it, or wanting to say no to things that are unskillful even though you like them. The Buddha recommends that you develop a sense of heedfulness, realizing that your actions really do make a difference now and on into the future. And if you're not careful, you're going to be doing things that will cause you suffering down the line, and you don't want that. So you're going to take the long term into account. You can also develop a sense of compassion, realizing that you're going to cause less harm to yourself and other people if you follow the path. You get rid of unskillful thoughts, develop skillful ones. Or you can develop a sense of shame, realizing here I am practicing the Buddhist teachings. I've had the opportunity to be born as a human being, meet up with the Buddhist teachings. It'd be a real shame if I didn't follow through. Because there are many periods in the world when the teachings of the Buddha are not available. And even when they're available, there are places where it's really hard to practice them. Here you have the opportunity. It would be a shame to want to do what's skillful and want to stop doing what's unskillful. That's a better part of wisdom. In terms of mindfulness practice, this is called ardency. As John Lee points out, it's the ardency, it's the wisdom faculty there. Because if you just listen to the teachings but don't do anything about them, that's not very wise. The wise approach is to realize the Buddha is pointing out the way to get out of the suffering you're causing yourself. And be foolish not to follow the way. So whatever way of motivating yourself to want to do the practice, this will depend on you. The things you tell yourself in the morning when you get up, you realize you wake up and you realize like you can get up and meditate, but you tell yourself, oh, I'm still sleepy, I could use another hour of sleep. How do you get past that thought? How do you motivate yourself to want to get up in spite of that thought? When the meditation gets difficult, then there's a voice in the mind that says, oh, you're meditating poorly today, it would be better not to be meditating. How do you argue yourself out of that?
Stick with it. Tell yourself that there's no way you're going to get past your unskillful thoughts unless you really battle them. If you just give in like this, they're going to keep on winning. And it's better to lose a battle than not to even fight at all, especially if it's a battle with your defilements. Because when you lose, you've learned something, you've entered into the fight. You've begun to see some of the reasons that your greed, aversion, and delusion give for not doing the practice. And then you can take those home and think about it. What would be a good response? So whatever way you have of motivating yourself, that's a part of the wisdom that's needed for right effort, right persistence. And then there's knowing how much effort or what effort you need. There's some things the Buddha says you should comprehend them. Some things should be abandoned. Some things should be realized. No, some others should be developed. So which type of effort is appropriate right now? That means you have to develop some of the mindfulness that you started with. And ask yourself, this mind state that's coming up, where does it fall in the Four Noble Truths? Is it an instance of suffering, or is it an instance of the cause of suffering? Suffering has to be comprehended. To see that it's in the clinging to the aggregates. And what is clinging? The Buddha defines it as passion and desire. What is craving? Well, craving is defined as passion and desire too. What's the difference? The passion and desire and clinging is when you're feeding on something. Passion and desire is craving, and when you're hungry for something, you haven't found what the food you want to eat. We're not just talking about physical food here. We're talking about mental food as well. So it's when you're thirsting for something, that's craving. But when you finally found something, there's still craving and the clinging as you consume whatever it is. That's the suffering. That's the holding on. You've probably seen this when dogs get food, and especially dogs living outside. Anybody comes near them, they growl. That's the way we are about a lot of things in our lives. So when you see that, you got to tell yourself, this is something I've got to comprehend. Why am I clinging to this? Why do I think I'm getting nourishment out of this? When you can see it's because of ignorant desires, then you let go of those ignorant desires. And you can see this most clearly when you get the mind in concentration. So develop your concentration. So there are the guidelines right there for what kind of effort is going to be needed at any one time. And finally, there's the amount. How much effort is too much? How much effort is too little? And this is something you're going to have to learn from experience. You're going to have to take two things. Have been brought up, so delicately brought up that he had hair on the soles of his feet. The king heard about this and he wanted to see, what is it like since he's have hair on the soles of your feet? And so word went out that the king wanted to have Sona come for an audience. The parents knew there's only one reason why the king would want to see Sona, is because of the hair on his feet. So they told Sona, okay, don't point your feet at the king, just sit with your legs crossed. And the king can see at a glance, see what's the hair on your feet. So he did. So the king talked with Sona for a while, along with some few other people. And then finally said, okay, that's what I've taught you is about worldly aims and worldly benefits. Go see the Buddha. He'll talk about benefits in terms of the Dharma. So they went. Sona listened to the Dharma and he was inspired. So he asked permission of his parents to ordain, and they gave it. He was doing walking meditation, but because his feet were so tender, they started to bleed. And he wasn't getting his mind into concentration. So he got discouraged. He sat there thinking,
maybe I can disrobe, go back to be a layman, I can make merit. And just then the Buddha was reading his mind, so he disappeared from Vulture Peak and reappeared in front of Sona. So were you thinking of disrobing? You can imagine here it's the Buddha suddenly appearing in front of you. Imagine right now you're sitting here and your mind's wandering someplace else, and all of a sudden the Buddha, bang, right in front of you. You were thinking about what? You'd be really embarrassed. So, but Sona was honest. He said, yes, I was thinking about disrobing. So the Buddha said, back when you were a layperson, did you know how to play the lute? Yes, he said, I was skilled at the lute. And when the strings of the lute were too tight, how did it sound? Didn't sound good. When they were too loose, how did it sound? They didn't sound good. How about when the strings were just right? That's when it sounded good. And the Buddha said in the same way with your mind. Back in those days, the lute must have had 5 strings because he takes the 5 faculties as an example. It says you tune your persistence to your level of energy. In other words, what you're capable of right now. And then you tune all the other remaining 4 faculties, i.e. conviction, mindfulness, concentration, and discernment, to that first string. Then pick up the theme of your meditation. He's playing with a lot of words here. Picking up the theme is the same as picking up a musical theme. So that's what Sona did. He figured out what level of energy was appropriate for him, and then tuned in his conviction, tuned in his mindfulness, concentration, and discernment, and was able to gain awakening. So that's one of the lessons of figuring out how much effort is needed. What are you capable of right now? On days when you've had a long day of work, you come to meditate. You don't sit down and say, I'm not going to get up until I've achieved unexcelled awakening. Basically tell yourself, I'm going to do my best to get through the hour, awake as I can. Other times, though, when you do have the energy, you don't want to quit too early. Put in extra time. You set the alarm for 1 hour of sit. The hour is up, and your mind is going well. Okay, stick with it. Stick further. And John Fuang was told me this was the secret to his meditation. They would have a group meditation from 6 until 10 with some chanting, and Dhamma talk, Dhamma reading, meditation. And for most people, 4 hours is plenty. They go back to their rooms and lie down, go to sleep. But he went back to his room and he continued meditating. So when you have the energy, don't just put in a minimal amount of effort. Realize here's your opportunity to do a little bit more. So that's one issue, how much energy you have. The second issue is what kind of defilement are you dealing with? As the Buddha said, there are 2 kinds. Some of them will go away. All you have to do is just look at them, and they go away. Those are cases where a defilement comes into the mind, and you're not really paying attention. Because you're not paying attention, this defilement takes over. But if you look at it straight, you realize how stupid it is. You have to fabrication. What this means is you have to think of the 3 fabrications: the way you breathe, the way you talk to yourself, and the perceptions and feelings you hold in mind. The anger comes into the mind. How are you breathing? Are you breathing in a way that aggravates anger? Well, breathe more calmly. Breathe in a way that's soothing. Breathe in a way that allows you to step back from the anger and not feel that it's gotten into your system. Then ask yourself, how are you talking about the situation? Is what you're saying true? Is it beneficial? Is this the right time and place for that inner conversation? How else could you look at the situation in a way that would not provoke your anger? Because even in situations where something has to be done, the anger is not going to help get it done. We sometimes think that anger gives us energy, but it also blocks out a lot of our shame and compunction. As we start doing and saying things that in our right mind we wouldn't do or wouldn't say.
So you realize you've got to get rid of the anger. So you think about the good points of the other person. You think about how if you act on your anger, you're going to do things that an enemy would enjoy seeing because you're going to be harming yourself. Here again, you have to think in ways that can get you out of the thoughts that revolve around the anger. And finally, what perceptions are you holding in mind? One perception that's all too common is that someone does something repeatedly, and you just tally up, add it on. You say, why is this person always doing that? Well, the person isn't always doing that. They may do it repeatedly, but they're not doing it all the time. And just because this happened many times in the past doesn't mean that those things have to weigh your mind down. So change the way you perceive the situation. As the Buddha said, you see somebody who's got you angry, think of yourself as being like a person going through a desert. You're hot, tired, trembling with thirst. You come across a little pool of water in a cow's footprint. Now the water's clear. But you realize if you try to scoop it up with your hand, you would make it muddy. And when it's muddy, you can't drink it. So what do you have to do? You have to get down on all fours and slurp it up. Now you wouldn't want somebody coming along with a camera and taking a picture at that point, putting it on Instagram. But you realize this is what you've got to do. It may be undignified, but for the sake of your own survival, this is what you need to do. The same way the Buddha says, think about someone who has you angry. You have to think about their good points. Now part of you may say, well, it's beneath me to think of their good points. But then remind yourself, your goodness needs nourishment. And the nourishment comes from looking at the good side of other people. This is not to deny the bad side, but at least give some space to the good side, to calm your anger down. And then you can think about what might be the appropriate thing to do or say. So these are some of the things that you need to use your discernment, you need to use your wisdom to inform your efforts as to what's skillful and what's not, what the proper type of effort is, how you motivate yourself to do that appropriate type, and then knowing how much effort needs to be put in, what kind of effort. So when the Buddha is talking about persistence and effort, he's not talking about brute effort, which is strain and sweat. He's talking about effort that's informed by wisdom, informed by discernment. That's the kind of effort that would actually lead to awakening.เวลาท่านเรียง เวลาท่านเรียงโพชฌงค์วิริยะมาต่อจากธรรมวิจยะวิริยะคือความเพียรธรรมวิจยะคือองค์ปัญญานี่ก็หมายความว่าความเพียรที่ท่านยกย่องว่าเป็นโพชฌงค์นั้นไม่ใช่โหมแรงอย่างเดียวนั่งภาวนาหลายชั่วโมงเดินจงกรมหลายชั่วโมงจะต้องอาศัยปัญญาความเพียรนั้นจึงจะเป็นผลดีได้ก็เริ่มแรกธรรมวิจยะก็บอกเราสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราแบบไหนเป็นกุศลธรรมแบบไหนเป็นอกุศลธรรมนั่นต้องรู้เพราะความเพียรก็มีเพื่อจะละอกุศลธรรมเจริญกุศลธรรมอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นเราก็จะกันไม่ให้มันเกิดที่เกิดขึ้นแล้วก็ละกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดก็ปลุกให้มันเกิดขึ้นมาให้ได้
เมื่อมีแล้วก็รักษาและให้มันเจริญจนที่สุดนี่ปัญญาบอกอย่างนี้ก็ความเพียรก็ต้องทำตามที่ในการทำตามนั้นปัญญาก็ต้องแตกออกเป็นอีกหลายอย่างเริ่มแรกอะไรเกิดขึ้นในปัจจุบันต้องสังเกตดูว่ามันอยู่ในข้อไหนแล้วเรามีหน้าที่อย่างไรบ้างแต่บางสิ่งบางอย่างที่เป็นทุกข์ท่านก็บอกว่าก็ต้องกำหนดรู้สิ่งไหนที่เป็นสมุทัยก็ต้องละสมุทัยก็ตัณหาตัวทุกข์ก็อุปทานขันธ์ที่นี่คำว่าอุปทานท่านบอกว่าคือความอยากและความกำหนัดที่ไปยึดในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณส่วนตัณหาก็ความอยากคือความกำหนัดที่ยังแสวงหาที่สวยคือจิตของเราเข้ามาอุปทานมีความหมายอีกอย่างหนึ่งก็กินไปกินหาอาหารหาแรงจากสิ่งเหล่านั้นจึงยึดไว้อาหารในที่นี้ไม่ได้หมายเฉพาะอาหารทางกายก็มีวิญญาณอาหารภาษาอาหารมโนสัญเจตนาอาหารก็ความคิดนักเราขันเป็นอาหารของสิ่งเหล่านี้ที่ไปยึดที่ไปกำหนัดนั่นก็ดูทุกข์ต้องกำหนดรู้ว่าทุกข์ไม่ใช่เพราะคนอื่นไปทำหรือเศรษฐกิจไปทำหรือเดินฟ้าอากาศไปทำมันเพราะจิตใจของเราต่างหากที่มันยึดไว้ทำไมจึงยึดต้องกำหนดรู้พอรู้แล้วก็จะวางมันหมดอะไรตายอยากในสิ่งเหล่านั้นตัณหามันก็เลยหมดไปละได้ส่วนมรรคก็ต้องเจริญคุณธรรมที่จะต้องสร้างให้มีขึ้นมานี่คือหน้าที่ของเราเพราะฉะนั้นรู้แจ้งในนิโรธนั่นแหละปัญญาอย่างนั้นก็ต้องแยกออกไปสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอยู่ในข้อไหนบ้างก็บางครั้งทุกข์เกิดแล้วก็พยายามละทุกข์ก็ละไม่ได้หรอกหน้าที่ของเราก็กำหนดรู้เหมือนเราเข้าไปในบ้านเต็มไปด้วยควันเราจะดับควันก็ไม่ถูกทำไมตามควันดูว่ามันมาจากไหนพอตามไปก็เจอว่ามันมาจากไฟตรงนี้เราดับที่ไฟเมื่อไฟดับแล้วควันก็จางไปเองมีความเพียรของเราเพียรไหนนี่เพียรจะรู้ว่าเราควรจะทำอย่างไรบ้างข้อต่อไปวิธีการปลูกใจของเราให้เย็นดีที่จะสร้างความดีก็ความดีบางอย่างมันสร้างง่าย บางอย่างมันสร้างยากกับบางสิ่งบางอย่างที่เราชอบทำจะให้ผลเป็นทุกข์ระยะยาวเรารู้จักวิธีที่จะห้ามใจของเราสิ่งที่เราไม่ชอบทำจะให้ความสุขในระยะยาวเราต้องปลุกใจให้เย็นดีที่จะทำทีนี้การปลุกใจนี่มันอยู่ที่ปัญญาของเราจะเอาแบบไหนบางครั้งก็ต้องใช้ความไม่ประมาทมันนึกถึงว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติผมก็ต้องเป็นที่เห็นกันอยู่ทั่วโลกคนสร้างในความทุกข์อยู่นั่นน่ะแต่บ่นว่าทุกข์แต่มันไม่แก้เราจะเป็นคนอย่างนั้นเหรอเราจะเอาเฉพาะความสนุกต่อหน้าไม่ได้ต้องนึกถึงระยะยาว
ผลจะเป็นยังไงบ้างนั่นแหละความไม่ประมาทเราเมตตาตนเราเกิดมามันทุกข์พอแรงอยู่แล้วในโลกนี้ทำไมเราจะสร้างเหตุแห่งทุกข์ต่อไปอีกเมตตานี่มันคู่กับโอตตัปปะที่ท่านเรียกว่าเกรงกลัวต่อบาปเรากลัวบาปเพราะอะไรเพราะเรารู้ว่ามันจะต้องทุกข์อยู่ต่อไปในอนาคตบางครั้งเราทำบุญพอบุญเรามากแล้วทำบาปนิดๆอะไรไม่เป็นไรแค่ดูซิว่าเราได้ขนมมามีคนก็เอาขี้นิดๆหน่อยๆเข้ามาในขนมจะกินได้ไหมกินไม่ได้นี่เราก็เราไปขี้ใส่บุญของตัวเองมันสมควรเหรอถ้าเราเมตตาตนจริงๆเราจะไม่ปล่อยปละละเลยอีกอย่างนึงเกิดความละอายนึกถึงว่านี่นะเกิดมาเป็นชาวพุทธพบพระพุทธศาสนามีโอกาสที่จะปฏิบัติได้ที่ถ้าเราไม่ปฏิบัติมันน่าอายนึกถึงคนทั้งหลายในโลกนี้ปฏิบัติไม่ได้หรอกเกิดมาก็ไม่รู้เรื่องศาสนาพุทธเลยถึงจะรู้เรื่องบ้างใจมันไปแขวะไปทางอื่นถึงจะมีศรัทธาแต่อยู่ในเหตุการณ์ที่ปฏิบัติยากที่สุดเช่นบ้านเมืองแตกหากินก็ยากที่สุดอยู่ไปเป็นวันๆนี่เราไม่เป็นอย่างนั้นโอกาสที่จะปฏิบัติมีพร้อมสมบูรณ์มีพร้อมสมบูรณ์ทำไมไม่เอาต้องรู้จักวิธีไหนที่จะปลุกใจของเจ้าของให้ยินดีที่จะทำเช่นเราตื่นขึ้นมาแต่เช้ามืดใจนึงก็คิดว่าเราลุกขึ้นมานั่งภาวนาอีกใจนึงบอกว่ายังให้พักก่อนนี่เราจะไปโต้เถียงกับเสียงที่สองนั้นได้ยังไงบ้างมันอยู่ที่ปัญญาของเราส่วนข้อต่อไปก็ความเพียรควรจะมากขนาดไหนมันขึ้นอยู่กับสองกระทงแรกว่ากำลังของเรามันแค่ไหนที่ท่านเล่าเรื่องพระโสนะพ่อแม่เลี้ยงดูอย่างละเอียดละอ่อนจนกระทั่งขนก็ขึ้นมาที่ฝ่าเท้าข่าวไปถึงพระเจ้าเปอร์เซนที่กศลพระเจ้าเปอร์เซนที่กศลอยากเห็นไม่เคยเห็นคนที่มีคนที่ฝ่าเท้าก็มีคำรับสั่งพระเจ้ามาเฝ้าทีนี้พ่อแม่รับคำจากพระเจ้าเปอร์เซนที่กศลก็รู้ว่าพระเจ้าเปอร์เซนที่กศลอยากจะพบลูกชายเพราะอะไรเพราะคนที่ฝ่าเท้าก็แนะนำไว้ให้นั่งกัดสมาธิอย่าไปเอาเท้าไปชี้ไปที่พระเจ้าเปอร์เซนที่กศลให้นั่งกัดสมาธิพระเจ้าเปอร์เซนที่กศลก็จะมองเห็นลูกชายก็เลยทำตามนั้นพระเจ้าเปอร์เซนที่กศลก็สอนเรื่องการบ้านการเมืองพอสอนเสร็จแล้วบอกว่าอันนี้เรื่องของโลกนะส่วนเรื่องของธรรมไปเฝ้าพระพุทธเจ้าดีกว่าโซนะก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าฟังธรรมะจากท่านก็ ฟังธรรมะจากท่านก็เกิดศรัทธา อยากจะออกบวชพ่อแม่ก็อนุญาตพอบวชเสร็จแล้วก็นั่งภาวนาทำความเพียรอยู่ขึ้นวันหนึ่งเดินจงกรมเดินจนฝ่าเท้าแตกเลือดออกเต็มทั้งจงกรมเกิดความท้อใจขึ้นมาในความเพียรของเราไม่ได้ย่อหย่อนแต่ทำไมมันเกิดธรรมวิเศษอะไรขึ้นมาร่างกายจะไม่ไหวก็คิดอยู่ว่าศึกดีกว่าเป็นคารวะยังทำบุญได้แค่คิดไม่กี่วินาทีพระเจ้าก็หายไปจากเขาคิดจกุฏปรากฏต่อหน้าพระโสนะ
ถามว่าเธอคิดจะศึกไหมคิดดูสิจิตใจพระโสดาจะเป็นยังไงสมมติว่าเรานั่งภาวนาอยู่นี่สงบพระพุทธเจ้าปรากฏต่อหน้าว่าเป็นยังไงภาวนาเราจะไม่อายเหรอพระโสดาก็เลยตอบตรงไปตรงมาบอกคิดจะศึกเหมือนกันพระเจ้าจึงถามว่าตอนนี้สมัยเป็นคฤหัสถ์เล่นเป็นแบนไหมเล่นเป็นเก่งด้วยเวลาสายเพลมันย้อนไปเสียงเป็นยังไงก็ไม่เพราะถ้ามันตึงเกินไปมันเป็นยังไงก็ไม่เพราะต้องปรับให้มันพอดีจึงจะเล่นเพราะบอกว่าการปฏิบัติชั้นใดก็ชั้นนั้นต้องปรับความเพียรของเราให้พอดีส่วนอินทรีย์อย่างอื่นก็ศรัทธาสติสมาธิปัญญาก็ให้ปรับให้มันพอกับความเพียรที่เราทำได้พระโสดาก็ได้อุบายก็ปรับอินทรีย์ของท่านให้มันพอดีจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ก็ความหมายตอนนี้เขาว่าเราจะทำความเพียรก็ต้องดูกำลังของเราวันนี้เรามีกำลังแค่ไหนจนเราทำงานเหนื่อยทั้งวันกลับไปถึงบ้านจะไปอธิษฐานจิตใจว่าข้าพเจ้าจะไม่ลุกจากที่จนกว่าได้อนุตตรสัมมาโพธิญาณไม่ได้หรอกถ้าคิดในใจว่าเราจะนั่งให้มันได้ชั่วโมงนึงให้ได้เลยจะภาวนาดีเราไม่ดีช่างหัวมันฉันจะนั่งจนหมดเวลาแต่บางวันกำลังเราดีหน้าที่การงานของเราไม่มากก็ภาวนาให้มันมากกว่าปกติเพราะนั้นให้เราก็มีกำลังอย่ามันเสียไปเปล่าๆนี่เรียกว่าใช้ปัญญาในทำความเพียร อีกข้อหนึ่งว่าต้องนึกถึงว่าความปัญหาที่เกิดขึ้นมาจิตใจของเรามันแก้แบบไหนก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ก่อทุกข์ในจิตใจของเรามีสองอย่างหนึ่งพอมันเกิดขึ้นปั๊บถ้าเราดูมันจริงๆดูติดต่อไปเรื่อยๆมันก็หายเหมือนกับว่ากิเลสที่บางอย่างมันเกิดขึ้นมาในจิตใจของเราเพราะเราไม่ค่อยช่างสังเกตแต่พอเราสังเกตได้แล้วมันละอายก็เห็นชัดว่าไม่มีกิเลสมันโง่จะเอามันทำไมนั่นอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งมองไปมันก็ไม่หายเหมือนเดือดด้านแบบนี้ถ้าบอกว่าต้องใช้ความเพียรในการปรงสังขารก็สังขารในที่นี้เรามี3อย่างขึ้นลมหายใจของเรานั่นกายสังขารวาจีสังขารก็ที่เราพูดกันด้วยที่ท่านเรียกว่าวิตกวิจารในใจ3มโนสังขารก็สัญญากับเวทนาเช่นมีความโกรธเกิดขึ้นต้องถามตัวเองว่าหายใจแบบไหนที่เราหายใจอยู่นี้มันทำให้ความโกรธกำเริบไหม ใจเป็นอย่างนั้นก็เปลี่ยนการหายใจใหม่ให้มันแช่มชื่นทั่วร่างกายให้มันฟดฟัดพอหายใจปกติได้ความเครียดในความโกรธมันจะคลายไปทำไมเรามองความโกรธได้ชัดขึ้นมาจากนั้นก็ถามตัวเองที่เราพูดอยู่นี่กับพูดกับตัวเองมันทำให้ความโกรธกำเริบไหมเราจะเปลี่ยนคำพูดไหมอย่างเช่นจะบอกว่าให้นึกถึงความดีของคนอื่นเขาบ้างเรานึกถึงว่าถ้าว่าเราทำตามความโกรธสิ่งที่เราเห็นชัดนึกว่าชัดในเวลาโกรธเพราะความโกรธหายไปก็เห็นความโง่ของตัวเองมันเป็นมาหลายครั้งแล้วเรื่องอะไรจะมาลงมันอีก
คือพูดกับตัวเองจนเห็นคุณของความไม่โกรธส่วนสัญญากับเวทนาสัญญาในใจของเราถ้าว่าเราโกรธคนใดคนหนึ่งต้องนึกถึงความดีของเขาที่ในบางครั้งเราเห็นว่าเราจะนึกถึงความดีของเขาทำไมเขาเป็นคนไม่ดีแต่ก็ต้องมีบัตรดีบ้างแต่ไม่มีดีเลยต้องสงสารเขาทีนี้ถ้าหากว่าเขามีความดีเรานึกถึงความดีของเขาบ้างแทนที่เหมือนกับว่าเรากำลังเดินทางผ่านทะเลทรายอยู่น้ำก็อยู่ร้อนก็ร้อนเหงื่อแตกไปเจอน้ำทรายที่อยู่ในรอยโคเรารู้อยู่ทางว่าเราใช้มือควักขึ้นมามันก็คนกินไม่ได้จำเป็นที่จะเอามาเขาต้องลงมาคลานแล้วปากมาดูดขึ้นมาในท่านี้มันไม่ใช่ท่าที่เราจะให้คนนั้นเขาถ่ายรูปแต่ว่ามันจำเป็นชั้นใดก็ชั้นนั้นบางคนเขาทำสิ่งที่ไม่ดีเราจะนึกว่าเราจะมานึกถึงความดีของเขาทำไมไม่สมศักดิ์ศรีของเราแต่ว่าความดีของเราถ้าไม่ได้เลี้ยงด้วยความดีของคนอื่นมันก็เหี่ยวแห้งไปจำเป็นที่ต้องนึกถึงความดีของเขาบ้างพูดกับตัวเองแล้วก็ใช้สัญญาที่จะช่วยให้มันคลายความโกรธพอคลายได้แล้วเราจึงจะมองดูเหตุการณ์ได้รอบคอบหน่อยนี่วิธีทำความเพียรทำใช้ปัญญาเราจะเอาแรงอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องใช้ปัญญาให้มีอุบายกำลังของเราจะไม่เสียและการเดินทางของเราตามมรรคของพระพุทธเจ้าจะได้เดินทางได้ตลอด
before you leave meditation, think thoughts of goodwill. Think of whatever sense of peace and well-being you have felt for the past session, and dedicate it to others, either to specific people you know are suffering right now, or to all living beings in all directions. May we all find peace and well-being in our hearts. God ที่จะออกจากภาวนาให้แผ่เมตตาและนึกถึงความสงบสุขที่เราได้รับในระหว่างที่ภาวนาอยู่นี้โดยที่ได้ผู้อื่นจะอุทิศแบบเจาะจงก็ได้หรืออุทิศแบบทั่วไปก็ได้ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกธาตุมีความสงบสุขทั่วหน้ากันเถิดส่วนผลบุญกุศลที่เราได้สร้างมาถ้ามีผู้ใดพอทราบแล้วเห็นดีด้วยอนุโมทนาเราก็ยินดียกให้เขาหมดเพราะความดีนี่ยิ่งยกให้เขาของเราก็ยิ่งมาก With that thought, you can open your eyes. Any questions? It's appropriate attention builds on analysis of qualities. Analysis of qualities is what tells you what's skillful and what's not. And then appropriate attention tries to figure out what to do based on that. In your book, Right Mindfulness, you mentioned that there's two daily activities that it's not, or very difficult or not possible to maintain for jhana. One sleeping, which is obvious, but the other is talking. Can you explain why that's the case? Well, that's the way it says in the canon. But obviously, if you're thinking about what you've got to talk about, you can't be thinking about the object of your meditation. For jhana, you have to be totally focused on that one topic. You can have it in the back of your mind, but to be in jhana, it has to be the forefront of your mind, and the one thing. And if you're watching, say you're just watching, trying to observe yourself talking, and your mind stays as you're talking, that's still not enough to... It would be jhana, yeah, but you can still do it. Well, not necessarily, but it means that you're able not to pay attention to it. Okay. Just say, okay, I got into good concentration. Yes. การนมัสการคืออยากกับความปวนกัน ไม่บางคนอยากอยู่นั่นแต่ไม่ทำความเพียรก็จะไม่ได้ ต้องมีความอยากและมีความเพียร ใช่ ทีนี้คือตัวอย่างที่เราใช้เวลาเรานั่งสมาธิแล้วก็นั่งไป15 นาทีเราก็คิดเรื่องอื่นอย่างสมมติว่าคนนี้เขาถามว่าเราว่าพรุ่งนี้เราจะทำขนมอะไรดีเราก็ใช้สติ
ดึงความคิดนั้นมาอยู่กับลมใช่ทีนี้ตัวธรรมวิจยะเนี่ยก็คือพิจารณาว่าไอ้ที่เราคิดเนี่ยมันเป็นกุศลหรืออกุศลหรือเปล่าครับใช่บางทีก็มันแยกออกว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะคิดหรือไม่ควรจะคิดในขณะนี้ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นกุศลเราจะทำขนมถวายพระซึ่งเป็นจิตกุศลแต่ว่าเราตั้งใจว่าจะภาวนานั้นกุศลกว่าเพราะฉะนั้นเราเอากุศลที่สูงกว่าก็เป็นกุศลแต่ว่ามันไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งใช่มันเป็นเวลาแต่ทีนี้คือว่าถ้าเกิดเรานั่งสมาธิไปแล้วเราไปติดอยู่กับปิติสมมติว่าเรามีปิติแล้วเราก็ไปติดอยู่กับความสุขอันนั้นมันเป็นกุศลก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ดีคือมันไม่ควรทำเราก็ต้องกลับมาอยู่กับลมหายใจอีกทีไม่ถ้ามีปิติเกิดขึ้นมาอย่าเอาปิติเป็นอารมณ์ให้มันเป็นได้อย่าไปทำลายมันนะแต่ว่าต้องอยู่กับลมก็ลมเป็นคือทั้งสองทางเราอยู่กับลมแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่ามีปิติอย่างเงี้ยใช่ไม่เป็นไรถูกต้องแล้วอ๋อค่ะคืออันนี้แล้วทีนี้คือพอเป็นอย่างนี้แล้วเราก็พอเรามีปิติเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราควรจะมีความเพียรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ตัววิริยะเนี่ยมาช่วยในการภาวนาอยากขอบพระคุณครับคือถ้าปิติเกิดขึ้นอย่าไปรีบทำลายมันนะให้ใจของเราได้กำลังจนกว่ามันรู้สึกว่าเกินไปพอรู้สึกเกินไปก็ให้ใจของเราเพ่งที่ลมที่ละเอียดกว่านั้นให้เหลือแต่สุขแล้วปิติก็จะจางไปขอบคุณSo I think I may have made the mistake of reading the Jupika Sutta to my wife this weekend. The Sutta about year ones and how although they may be the source of great happiness and joy, they're a source of sorrow, yes. Great source of sorrow also. And at the end of it, she asked me, so what's the moral of the story? Can you help me give her a good answer to that? Good answer. Someone who's not practicing Buddhist or having okay, tell yourself the moral is that you have to have an alternative source of happiness that when she leaves you, the sorrow won't overcome you. You can't base all your happiness on the relationship. She may not want to hear that, butยิ่งมีอะไรไหมAnything in Zoomland? จุกไม่มีอะไรนะไม่อะไรมาจีก็ไม่รู้ครับเป็นการพูดกันกับเมตตา3จากนั้นก็มีการแบ่งบางต่อจากนั้นก็ได้อะไรอีกคนนึงแต่วันนี้ได้ช็อกโกแลตชีสเค้กมันก็แบ่งให้คนนึงเขาบ้างก็ดีและเสร็จสักที่รักของพระอริยเจ้าและขอให้ก็เป็นให้ตรงถ้าเราปฏิบัติตามนี้กลุ่มเราจะได้ไม่ทะเลาะวิวาทกันจะได้อยู่เป็นสามัคคี
เห็นโลกเขาแตกกันแต่เราไม่แตกอย่างนอกจากว่าคือที่จริงแล้วความทุกข์บางทีก็เกิดจากที่มีการเบียดเบียนกันคนที่ถูกเบียดเบียนก็เป็นทุกข์คนที่เบียดเบียนก็เป็นทุกข์แต่โยมก็ได้ยินที่แม่อาจารย์บอกว่าการหายใจคือปรับหายใจยังไงที่จะไม่รับทุกข์นั้นเข้ามาแต่ว่ามันมีวิธีอื่นอีกไหมคือแต่งลมหายใจของเราสองแต่งที่เราพูดกับตัวเองว่าที่เราทำอยู่นี้ที่เขาทำกับร่างกายของเราแต่ไม่ทำถึงจิตใจของเราให้มันแค่กายอย่าให้มันไอ้ทุกข์นั้นอย่าให้มันเข้ามาในจิตใจของเราอย่างถ้าเขาเล่าให้ฟังไอ้พวกพระทิเบตแม่ชีทิเบตเขาทุกทรมานจากคนจีนเขาบอกว่าเขาจะคิดแต่สงสารคนที่ทรมานเขาว่ากำลังสร้างความกรรมที่ไม่ดีไม่นึกถึงความทุกข์ของตัวเองก็เลยใจก็เลยไม่ทุกข์คือวิธีพูดกับตัวเองนี่สำคัญมากที่ท่านเรียกว่าวจีสังขารเราจะพูดยังไงถึงจะไม่ให้ใจของเราทุกข์มโนสังขารก็นึกภาพในจิตใจของเราว่าชาติก่อนเราคงจะทำอะไรสิ่งที่ไม่ดีไว้แล้วก็ตอนนี้มันกำลังรับอยู่แต่ว่าเราไม่ต้องสร้างความสิ่งที่ไม่ดีต่อไปจะได้หมดไปแล้วคนที่เบียดเบียนคนอื่นโยมเชื่อว่าเขาน่าจะมีทุกข์แล้วมันจะหมดไปเจ้าค่ะอันนี้จะเป็นกรรมของเขานอกจากว่าเขาเห็นว่ามันจะสะท้อนกลับมาถึงเขาเรามีวิธีช่วยเขาไหมเจ้าค่ะก็มันต้องอยู่ที่ว่าเขาจะฟังไม่ฟังเท่านั้นเองยังเคยมีโยมคนหนึ่งเป็นเจ้าแม่บ้านแพสามีคือเป็นเจ้าพ่อพาไปดูให้กับสังขารเจ้าแม่กินน้ำพริกนิดหน่อยวิ่งหาพระนั้นกินได้เลยทุกรายโยมคิดได้ทำอย่างมากเลยทำยังไงดีพอดีตอนนั้นหลวงปู่แหวนเพิ่งจะมาออกจากป่าเรารู้จักแหวนก็ได้นักขึ้นไปหาท่านก็เลยเอาอะไรใส่รถตู้เขาวิ่งขึ้นไปที่เชียงใหม่ที่หลวงปู่แหวนความที่ว่าท่านอยู่ป่ามากี่สิบปีตอนที่เขาตั้งตกมาป่าที่นั่นท่านรู้ว่ามันเงินในรูปกระดาษเลยเหยียบขึ้นมารูปนายหลวงสวยเนาะบอกปู่จับไม่ได้นะเงินมันไม่ใช่เงินมันกระดาษเนี่ยพอเขาคนมาในใจนี่เราฆ่าคนเพราะที่ท่านเรียกว่ากระดาษนี่แหละก็เลยขอเอาปู่จะทำยังไงจึงจะได้บริสุทธิ์มันปู่สักหลวงปู่ก็บอกว่าเราไม่ต้องรักษาศีลห้าก็รับศีลห้าพอออกจากที่นั้นเพื่อนก็บอกว่าคุณก็รักษาศีลห้าไม่ได้นะคุณมีเรือเป็นเจ้าของเรือไอ้ประมงก็เลยกลับไปบ้านขายเรือประมงทั้งหมดนี่แสดงว่ามันต้องถึงจุดหนึ่งที่จะมันยอมรับได้เพราะฉะนั้นเห็นคนที่กำลังสร้างความทุกข์ทรมานให้คนทั้งหลายก็แผ่เมตตาก็ขอให้เขาสำนึกตัวได้จะเล่าเรื่องพี่ชายสมัยเป็นเด็กๆทั้งพี่ชายก็อยู่10 ขวบเราก็5 ขวบไอ้ปืนที่เขาผลิตกันภาษาไทยเขาเรียกอะไรปืนลมปืนลมก็ได้ปืนลมก็เลยไปเอาที่ป่าที่อยู่ทางเหนือจากไอ้ที่ไร่ของเราไปฝึกยิงเราอยากจะยิงบ้างก็ไปเดินขึ้นไปดูพี่ชายใจผมยิงบ้างได้ไหมไม่ได้เลยเราก็เลยเดินกลับไปที่บ้านที่พี่ชายก็นึกสนุกยังไงก็ไม่ทราบเคยเห็นในหนังเวลาเขายืนอยู่ตรงนี้เขาจะยิงปืนอยู่ตรงนี้เพื่อจะให้เขาเต้นหรือว่าจะให้เราเต้นบ้าง
ก็เลยอย่างที่พูดที่ยิงที่พูดพอดีมันถูกเขียนมันกระเด็นขึ้นมาเราก็เลยตรงอยู่ตัวเนี้ยฟาดลงไปพี่ชายกับใจหายเลยมันไปฆ่าลูกน้องชายรีบวิ่งเข้ามาหาเห็นว่าไม่เป็นไรเพียงแต่ว่ามีจุดแดงๆอยู่ตัวเนี้ยก็เลยอุ้มขึ้นไปกลับไปที่บ้านแล้วก็เข้าไปในห้องน้ำก็ถูผู้ชายมันหาย ที่มันไม่หายแล้วพี่ชายก็พูดอยู่เสมอบอกพ่อแม่ไม่ได้นะถ้าพ่อแม่รู้เข้าเราทั้งสองก็จะโดน เราไปเชื่อพี่ชายแล้วไม่ได้บอกแม่ แล้วก็ฉันคนที่เราในรูปใช่5 ขวบใช่พอดีเราตอนนั้นผมก็สีทองแม่ก็ชอบก็เลยปล่อยให้มันยาวก็เลยมองไม่เห็นก็เลยพ่อแม่ไม่รู้เป็นปีๆกว่าจะเล่าให้ฟังนี่พี่ชายแต่ท่านอาจารย์ก็ไม่ได้เป็นไหมใช่ไหมคะไม่เป็นไรเป็นหายไปใช่เป็นรอยช้ำใช่รอยช้ำก็ถึงรอยยิงปืนไม่เป็นไรแต่รอยช้ำก็ไปถึงในห้องน้ำโอเคดีก่อน